Kristinn, þrjúst í dag, hvert svona þitt mat á leiknum? Byrjum vel og skora mark og bænum við svo öðru og verðum með leikinn svolítið bænum stjórn og svo gerum við mistykkur svo oftar í sumar og fáum áfram mark og það endur hálfleiksins og það er svona svolítið sjokk en við ætti alltaf lampi í seinni hálfleik og náðum bæta við mörgum og fannst þetta aldrei að vera í hættu. Sáttur með yfirframistu, flott mark, sáttur? Já, ég mjög sáttur og hann og við skorum 4 mörg og það mjög gott, ég skor 1 og hann bætið það mjög fjölda, hann þetta bara alltaf smelta saman. Rósenborg í næsta leik, takk ég þá ekki. Ég ekki segja það bara, við fyrirum bara alltaf leikir inn að vinna og samfélag liðið þeir og sjáum bara hvað gerist. Takkilega.